Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, AfriCell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, AfriCell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. AfriCell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Iya heɓa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agip Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051, or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906. Moo be Kerr Fatou jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali la polotiku kacaa muruta naa le ne miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita. M be a fo la moo bee ye ko ali abaraka baake, ali ka ɲiŋ programoo nooma ɲaameŋ. Thank you so much. Ali ka Kerr Fatou nooma ɲaameŋ in general. Ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ programoo nooma live on the, of course, Facebook. Ali si programoo share baake. But minnu be a nooma kaŋ on YouTube, m be a fo la moo bee ye ko i si subscribe n na YouTube channeloo la miŋ keta Kerr Fatou Media YouTube channeloo ti. Ŋa a je le moo jamaa baa le be subscribe kaŋ de, bari niŋ ite fanaŋ maŋ subscribe doroŋ, ali subscribe, ali n na video fanaŋ like baake, m be a je la Facebook be a tandi la moo jamaa la, wo be n na dookuwo maakoyi la baake le. Ali si a share fanaŋ groupoolu kono. Wo le Kerr Fatou maakoyi la baake le n na dookuwo to. N na sponsor, ŋa i tentu ka i jayi baake, Africell, itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programoo koto. Wo le ye a tinna moo bee ɲanta number 7, number 2 walla number 4, i ɲanta a soto la le Gambia bankoo kaŋ jaŋ, puru ka a je ko i si creditoo soto miŋ ye a loŋ ko a be taa la wiccu jaŋ aniŋ megabyte miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye connectionoo mara doroŋ i si feŋ wo feŋ bee download noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i be tubaabu duu, i naata i jita airport to doroŋ, Africell line-oo saŋ, kana koronto faŋ, Africell line-oo saŋ, i naa i sii suwo kono, connectionoo la kendeyaa ŋa miŋ fo i ye, i be a je la a bala le, i be daa wo daa i si connection kendoo soto noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo koolaa, ko n dalita ka a ke ɲaameŋ doroŋ, talaata wo talaata n ka naa jaŋ ne n ka kacaa politikoo kuwo la. Of course, ŋa a je le already moo doolu ye safeeroo start, fo Rawdatul Majalis mu political party le ti. No, a maŋ ke political party ti, but Rawdatul Majalis a ka munta le ko saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Well, issue le bi jee saayiŋ teŋ. Itolu fanaŋ, a ka munta ɲiŋ doo mu religious politics le ti, n si a fo noo. Ɲiŋ doo mu diinoo faŋo le ti. So, but problemoo le bi jee, a ka munta kafoo ɲiŋ, a talaata fula le ti saayiŋ teŋ. Moo jamaa le ye a je wo le ɲaama, a talaata fula le ti because problemoo le bi jee. Bari i ɲanta taa la nuŋ Congress miŋ na, a keta le doolu sonta Congress ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le keta sooma, doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ a la, a ko a maŋ taa ɲaama. Bari niŋ kafoo ɲiŋ doolu bi jaŋ, ali hakiloo be a kaŋ nuŋ Kerr Fatou na programme doo to, of course, the other side la representative naata nuŋ jee le, miŋ keta The Brunch ti. Bari m maŋ itolu soto nuŋ n na programoo to jaŋ. Wo le ye a tinna ŋa itolu fanaŋ naati. A ka munta Rawdatul Majalis saayiŋ tenteŋ miŋ bi jee wo lemu naanoo la, of course, kafoo ti, Naanoo Haidara, miŋ ye a loŋ ko ate le be Brufut, ate fanaŋ la kafoo le, aniŋ Baaminoo fanaŋ, a la kafoo le mu Baaminoo, ŋa a miira ate be Brikama le, ate fanaŋ ye a fansuŋ kafoo soto le. Ɲinnu bee mu kafu kiliŋ ne ti nuŋ, i ye president kiliŋ soto miŋ ye a loŋ ko wo le be samba kaŋ nuŋ, wo le ye ɲaatonkayaa nuŋ. Bari kabiriŋ falindiroo siita, a ka munta le ko problemoo sotota saayiŋ kafoo ɲiŋ talaata, a keta fula ti. So, fanaŋ mu politique doo le ti. So, wo le ye a tinna bii, ŋa itolu la second vice president, ŋa wo le soto jaŋ bii puru n niŋ a ye kacaa. A too mu Bubacarr Jabi le ti, n niŋ a be kacaa la ɲiŋ kuwolu la. Muŋ ne mu problemoo ti? Ate fanaŋ ye a fo muŋ ne be keeriŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ soŋ congress doo la, mu congress la miŋ ye a loŋ ko wo le keta sooma. Anduŋ i ye press conference kumandi le nuŋ koomanto faŋ, i diyaamuta jee baake, ɲiŋ bee be ke la kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko m be a kacaa la. Aniŋ i la marali bukoo, a ye muŋ ne fo, ɲiŋ bee be ke la kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko m be a kacaa la. Mr. Jabi, welcome. Thank you. Abaraka baake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. M be lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu bee kontoŋ na Isilaamoo la kontondiroo la ka a fo i bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M be ite Buuba fanaŋ kontoŋ na, ate kontondiri kiliŋo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abaraka baake, thank you so much. So, ka duŋ kacaa kono, ŋa a understand ko ɲoo saba baa le be ali la kafoo kono. Muŋ ne mu problemoo ti? Problemoo miŋ be Rawdatul Majalis, problemoo maŋ ke problemu baa ti niŋ moolu ye n namoyi niŋ hakkiloo la. I ye a loŋ kafu wo kafu, a keta diina kafu ti baŋ, a keta kafu doo ti, i ka feŋ ne dadaa i ka a fo miŋ na marali kitaaboo, i ka i faŋ mara miŋ na, i ɲanta taa la taarambuloo miŋ na. Rawdatul Majalis, biriŋ i be kafoo ɲiŋ loo la, i ye wo marali kitaaboo le dadaa. I ɲanta i faŋ mara la kitaaboo miŋ na. Wo kitaaboo ɲiŋ ye semboo dii i la puru i ye moo tomboŋ a ye tara i ɲaato, aniŋ a la executive sanji 3. Niŋ sanji 3 banta, i si a jiibee fo i be a maarii sanji 3 doo dii la a la puru a ye sanji 6 soto. Sanji 6 wo le mu limitoo ti miŋ ye a loŋ ko i te tambi noo la wo la. Two term, i ɲanta ka wo le ke. Yoo, wo two termoo ɲiŋ kono, niŋ i ye a jiibee, first term niŋ i ye a ke, niŋ i ye privilege soto le puru ka second term ɲiŋ ɲiniŋ, walla kafoo moolu ye a je ka a fo i jarita le puru ka second term dii i la. Bari niŋ i ye a je ka a fo ko i maŋ jari puru ka second term dii i la, yoo, i si a ɲiniŋ noo le, wo mu i la privilege le ti. Bari niŋ moo doo naata soto ite fee, miŋ fanaŋ lafita wo palaasoo ɲiŋ na, woto saayiŋ m be feeroo miŋ ke noo la, walla m be landiroo miŋ ke noo la, wo le mu ka karitewo fayi, walla ka selectionoo ke ali moo fuloo ɲiŋ teema. Yoo, wo le keta n na problemoo ti ɲiŋ siloo. 2017, biriŋ ŋa kafoo ɲiŋ loo, ŋa moolu le soto minnu ye kafoo ɲiŋ register, i ka a fo miŋ ye co-foundersolu. Ɲiŋ co-foundersolu mu moo 33 le ti. Ɲiŋ moo 33 naata naa je ka a fo ko niŋ ŋa presidentoo niŋ vice president niŋ executive ŋolu bee bondi n faŋolu kono, moolu be a je la ka a fo ko ŋa kafoo loo le already, naata finti moolu kaŋ puru ka i ye kafu n ma. N ko then ŋa a jiibee ŋa moo tomboŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ke la outsider le ti, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara co-foundersolu kono. Wo le ye n bula moo tomboŋ ne, i ka a fo miŋ ye Baba Abubacarr Drammeh. Ŋa Baba tomboŋ, ŋa a ke presidentoo ti. Ŋa Qadi Abdullahi Kante tomboŋ, ŋa a ke first vice president. Ŋa Sheriff Nano Hydara tomboŋ, ŋa a ke second vice president. Yoo, ŋa a ke teŋ ne, n na wo waatoo. Bari biriŋ ɲiŋ co-foundersolu ye tombondiroo ke, presidentoo tomboŋ, i ka a fo miŋ ye General Assembly, i ye wo le kumandi. Wo General Assembly doolu ka a fo a ye Congress. I ye a faamu baake le. Yoo, wo General Assembly ɲiŋ, wo la dookuwo mu miŋ ti ntelu la marali kitaaboo kono, wo le mu i ye a confirm ŋa miŋ tomboŋ fo a jarita le baŋ fo a maŋ jari. I ka n faham baake le. Ŋa Baba ke wo le ɲaama. Biriŋ ŋa Baba tomboŋ already, a ye kari kiliŋ sii fo kari fula, naata naa wo General Assembly kumandi. Wo General Assembly benta waatoo miŋ, i ye a confirm palaasoo ɲiŋ to, wo le mu presidentyaa ti. a ye executive o form. So, Baaba le president foloo ti. Foloo ti. Okay. I ye a faamu baake le. Yoo, biriŋ wo ye a la 3 years o ke, saayiŋ ŋa a je ka a fo ko a la dookuwo beteyaata. N lafita nuŋ ka second term dii a la. Bari Baaba siyo be 80 to 90 years. Oh, yeah. A keebaayaata. Keebaayaata le. A naata naa daaniroo ke, a ko n ye m be daamiŋ teŋ keebaayaa bi jee, n baloo fanaŋ te bambandiŋ baake, saayiŋ ali moo doo tomboŋ. I ye a faamu baake le. Bari a ye a tara moo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be lobiriŋ ne puru ka a ke presidentoo ti. I ye a faamu baake le. But nonetheless, n na ɲiŋ co-founders olu, komi m bee maŋ tara bankoo kaŋ. I ye a faamu baake le. Moo seyi naata naa meet co-founders olu kono. 33 ɲiŋ kono. Moo seyi naata meet, wo moo seyo ɲiŋ, i naata Sirifu Naanoo tomboŋ puru ka presidentyaa dii a la. After Baaba Abubacarr Drammeh. Bota jee, wo taa, because a la keebaa la, bari i ko jumaa le lobbyta nuŋ puru ka ke president? Hani m maŋ too fo wo to, doroŋ ŋa miŋ yitandi doroŋ komi co-founders olu naata meeting o ke. Wo meeting dulaa moo seyi le meetta. Wo moo seyo ɲiŋ naata naa Sheriff Naanoo tomboŋ puru ɲiŋ kamma ŋa a ke presidentoo ti. I ye a faamu baake le. Okay. Wo ye n taa roughly 3 months, janniŋ m bi taa General Assembly. Janniŋ ali la Congress. So, niŋ ŋa understand, co-founders olu, minnu ye kafoo ɲiŋ loo faŋo, wolu le ka tombondiroo ke. Very good. Okay. Niŋ i ye tombondiroo ke, General Assembly le ka a confirm. Confirm. Okay, all right. So, wo General Assembly ɲiŋ ka a kumandi Congress la, doolu ka a fo a ye General Assembly, doolu ka a fo ka i la diina bembaa ɲiŋ, i ye moolu kumandi jee puru ka taa president o tomboŋ. Tomboŋ, okay. I ye a faamu baake le. Yoo, bari a ka a tara le, niŋ wo General Assembly siita, co-founders olu ye minnu tomboŋ, i ka naa loo le, i ye a fo ko ŋa kaari le ke president o ti, ŋa kaari ke vice president, ŋa kaari ke teŋ, ŋa kaari ke teŋ, ŋa kaari ke teŋ, ŋa kaari ke teŋ. General Assembly ɲiŋ ye a confirm. Baaba Drammeh keta teŋ ne, Sheriff Naanoo keta teŋ ne. I ye a faamu baake le. Yoo, bari n na marali kitaaboo kono, ŋa hakilituu doo fanaŋ ke jee. Because ŋa a je le ka a fo doolu ka kafoo loo, niŋ kafoo taata fo a ye loo taa siŋo la, moo doolu ka naa i la feeroo niŋ i la katoolu ka a tu ne, i ka naa wo kafoo buusii wo moolu bulu. I ye a faamu baake le. N naata naa a fo ko woto niŋ kafoo ɲiŋ ye problemoo soto, problemoo miŋ ye a loŋ ko a be kafoo faŋo la stability ɲiŋ ne concernriŋ, co-founders olu ɲanta ka meet puru ka kafoo bondi wo problemoo kono. I ka n faamu baake le. N ko bari niŋ a ye a tara wo maŋ soto, n naata moolu soto misaali fee minnu lafita puru ka loo kafoo ɲiŋ na presidentyaa la. Moo lafita presidentyaa la, ŋa doo fanaŋ soto miŋ lafita presidentyaa la. Saayiŋ ɲiŋ ɲanta miŋ ke la wo lemu co-founders olu, executive body miŋ be kafoo samba kaŋ, regional chairman olu aniŋ regional representative olu, i ka a fo wolu le delegates olu, ɲiŋ ne ɲanta kafu la ɲoo ma i ye selection o ɲiŋ ke. I ye a faamu baake le. Saayiŋ wolu be i la choice yitandi la, majority ɲiŋ, wo le be a, wo niŋ majority, miŋ ye majority soto, wo le be select la as president. President, haa. I ye ntelu la kafoo ɲiŋ taamandiri ɲaa je le. Ɲaa je le. I ye a faamu baake le. Anduŋ a be constitution o le to wala? A be n na constitution o kono teŋ. Okay, all right. I ka n faamu baake le. Yoo, biriŋ Sheriff Naanoo la term bi naa baŋ na April 17, 18. February, beŋo keta. February saŋ jumaa? 2024. 2024, okay, all right. I ye a faamu baake le. Biriŋ i ye beŋo ke, i ye dulaa identify beŋo ɲiŋ General Assembly ɲanta ka taa ke daameŋ. I ye a faamu baake le. Wo le mu Makati ti. I ye fenkoo fo, contribution o fo moolu ɲanta miŋ contribute la executive olu, puru ɲiŋ kamma beŋo si ke noo. I ka n faamu baake le. I ye a to duŋ, a yitandi ka a fo ko Sheriff Naanoo ko a lafita nuŋ puru ka second mandate dii a la. Ka second term ɲini. Haa, ka second term ɲini. A la right le mu wo ti, wo privilege be a bulu le puru ka second term ɲini. Bari a ye a tara co-founders olu, minnu ye ate select, wolu doolu benta before February beŋo ɲiŋ be ke la, wolu ye moo doo identify puru ka wo ke, ate la niŋ Sheriff Naanoo la term banta, wo le mu Bamin Jaiteh ti. Bamino, okay. Bamino Jaiteh. I ko Bamino Jaiteh ko, n lafita le niŋ Sheriffoo la term banta, this time m be ite le tomboŋ na. I ye n faham baake le. Wo ye a tara Ba min fanaŋ maŋ tara Gambia jaŋ faŋ, a be nuŋ Turkey le. A be Turkey wo to. Bon, jumaalu le ye ɲiŋ fo? Jumaalu le? Co-foundersolu. Ok. Co-foundersolu. Ok. I ye a faham baake le. Minnu ye Sheriff naanoo tomboŋ. After Baba Drammeh la term la baŋo, wo moo doolu le fanaŋ meet-ta the same place i ye Sheriff naanoo tomboŋ daamiŋ. I benta wo le to, i ye Ba Mini tomboŋ, i ko niŋ Sheriff naanoo la term banta April, Ba Mini le ɲanta ka ke president ti. I ye a faham baake le. So biriŋ i benta jee, i ye Ba Mini call. I ye a fo a ye. A ko i ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ nte ɲaatonkayaa ɲiniŋ na. Bari niŋ ali ye a dii n na, n be loo la, n be a ke la le. Because kiilaa le ye i yaamari wo la, sallallahu alaihi wasallam. A ko ali kana ɲaatonkayaa ɲiniŋ. Because niŋ ali ye a ɲiniŋ, ali be minnu fo la moolu ye, ka a fo ko ali be miŋ ke la, Ala bi naa a ke la ali kunto dunoo le ti. But niŋ moolu le ye a je ko ite jarita le, ite Buba jarita le, ka ite ke president ti, niŋ i ye i ke, Ala ka i maakoyi le, wo jikoo ɲiŋ, fo i si wo maafaa noo. This is why a ko i ye ko nte te a ɲiniŋ na. Ok. So, moolu le faŋo lafita palaasoo dii la. Moolu le lafita ka palaasoo ɲiniŋ, wolu le ye a call fanaŋ ka a fo a ye. Wo minnu ye a call ka a fo a ye, wolu fanaŋ mu co-foundersolu le ti, komi wo co-founders kiliŋolu minnu ye Sheriff naanoo tomboŋ. Ok. So, February beŋo to, Sheriff naanoo ye a yitandi ko a lafita pour ka second mandate dii a la. A ye a tara already ɲinnu ye beŋo ke fo i ye moo identify. So, wo maarii fanaŋ too naata finti ka a fo ko Ba Mini fanaŋ ye a fo a ye ne pour ka ke president ti. Saayiŋ ɲiŋ ŋa candidate fula soto. Candidate fula soto. Wo candidate fuloo ɲiŋ biriŋ wolu fintita, then n ko nonetheless, bitaa saayiŋ bitaa n be selection o ɲiŋ ke la, majority ye miŋ tomboŋ, wo si ke president ti. Because ŋa a miira wo le tilinta, aduŋ wo le fanaŋ ɲanta. Aduŋ wo le be n na marali kitaaboo ɲiŋ fanaŋ kono. I ye a faham baake le. Wo February biriŋ wo beŋo keta, i ye Makati identify. Ko beŋo bi taa ke la Makati le this time. Moo ŋorondi ye 1000 joo, walla niŋ i ye miŋ joo, miŋ siyaata 1000 ti, no problem. But i ye ka bo 1000 ka taa i ye santo la. Moolu start-ta ka contribution o ke. But n naata a je ka a fo ko minnu ye a loŋ ko i lafita ka Sheriff naanoo la term ɲiŋ tenteŋ. Even co-foundersolu kono, 33 members lem. Wo co-foundersolu kono, moo fula doroŋ ne ye a la contribution o joo. Co-foundersolu kono. Minnu lafita Sheriff naanoo la. Ok, minnu lafita ate ye tenteŋ. Ate ye tenteŋ. Moo fula dammaa. Moo fula doroŋ ne ye a joo. Ok. Sheriff naanoo miŋ ye a loŋ ko ate faŋo lafita pour ka second mandate dii a la, a maŋ a joo. A la vice president maŋ a joo. A la secretary general maŋ a joo. So, co-foundersolu kono, moo jelu le lafita pour Sheriff naanoo ye tenteŋ nuŋ, fo a siyaata le? N ka miŋ fo, n ko i ye moo fula doroŋ ne ye jooroo ke. I ka n faham, moo fula doroŋ ne ye i la 1000 joo. Pour ŋa taa congress la Makati. Makati, ok. A maŋ nte tara bankoo kaŋ. A ye nte tara nuŋ bankoo ye banta la. Then, February i ye moolu tomboŋ minnu ye a loŋ ko i ɲanta ke la organizing team ti. Pour congress ɲiŋ. Pour congress o ɲiŋ. Ok. Wo organizing team o ɲiŋ kono, March kono, i naata beŋo ke. Wo ma i la beŋo ɲiŋ March kono, nte naata a loŋ ka a fo ko moo doolu bi jee i maŋ lafi announcement o ye ke, i maŋ lafi contribution olu ye joo pour ɲiŋ kamma congress ye success noo ɲaamiŋ. Pour congress kana soto. I maŋ lafi a ye soto. So niŋ a maŋ soto, Sheriff naanoo be tenteŋ na le for another 3 years. I ye a faham baake le. I la beŋo ɲiŋ to i naata a fo ko haa, moolu be time o waste kaŋ pour announcement o ye ke aniŋ ŋa taa fund ɲiniŋ dulaalu to minnu be n support la pour ɲiŋ kamma n na congress o ye feŋ ke noo. Nte naata a fo n na forum o kono. N ko i ye ko niŋ ali maŋ announcement o ke, niŋ nte naata March, i ye a faham baake le, n be announcement o ke la. Because nte la dookuwo le mu wo ti, nte le mu i la PRO ti, public relation officer. Ok. N ko i ye nte la dookuwo le mu wo ti. N ko i ye, but miŋ faŋo ye n jaakali, ali ye organizing committee form, n na deputy bi jaŋ, ali maŋ a involve wo organizing committee kono. N ko i ye ko, I mean, PRO is the right person miŋ ɲanta tara la wo. Miŋ ka information olu fintindi. I ye a faham baake. So, niŋ ali maŋ wolu bula ali la committee ɲiŋ faŋo kono, which is, a maŋ correct. Ŋa wo call, ŋa a ɲininkaa, a ko a maŋ bo a kalama, moo maŋ a involve, moo maŋ a inform. N ko a ye then n be i call la wo saamoo. Wo saamoo ŋa a call, wo ye muŋ jaabi mine la, wo le mu ɲiŋ ti faŋo, wo kuwo ɲiŋ maŋ ate interest. N maŋ a loŋ fo i ka n understand. I la deputy faŋo le wo fo. Deputy a ko a maŋ a interest. Ok. Aduŋ n na deputy, is among minnu lafita Sheriff naa noo la mandate ɲiŋ ye tenteŋ. Tenteŋ, okay, now I understand. Okay. I ka understand? So this is why biriŋ nte naata March 18, nte ye announcement o ke. So the announcement puru Congress ye ke fo? Puru Congress. Okay. Itelu ye time, luŋo miŋ muta, 16, 18 April. I ye wo le muta puru Congress o ye ke a la. Nte naata ŋa the same date, ŋa wo le announce. Komi itelu ye kuwolu fenke landi ɲaameŋ. Okay. So komi i la announcement o kebaliyaa, wo le biriŋ nte naata, nte ye wo ke ka a fo, nte la duty le wo ti puru ka a ke. Yeah, because ite lem PRO ti. Very good. N naata invitation olu fanaŋ dadaa puru ka moolu invite minnu ɲanta ka taa deŋo ɲiŋ to. I ka understand ne? Yoo, bari niŋ wo naa kono, ŋa vice president call. Then vice president. N ko a ye ko, muŋ ne keta, ali ye date muta biriŋ February. Ali ɲanta ka announcement o ke, ali maŋ announcement o ke. I ye a faamu baake le. Fo n futata ɲiŋ time o to, time be taa kaŋ ne. Ali te batu la fo last minute ali ye naa a fo ko ali be fenkoo ɲiŋ ke la, a be fail la le. Hani niŋ ŋa a ke, a te value soto la. Yeah. A ko n ye ko niŋ ŋa moolu kili i buka soŋ na naa la, n ko a ye no. No, wo te ke noo la. Because nte bi jaŋ waatoo jaŋ niŋ n be travel la. Niŋ ali ye meeting kumandi, n ka meeting attend le. Then n ka taa wo meeting miŋ to, ali buka moolu kumandi, i buka soŋ naa la. Muŋ ne keta? N ko a ye, a ko n ye no, ite ye a announce, n ko a ye no, n te a announce la, as far as ite lem vice president, president o bi jee, ali ɲoo moyi ali ye a announce, ŋa a support. A ko n ye then I will call you later. 5, 10 minutes after, a ye announcement o ke n na forum o kono, a ko beŋo ɲanta ke la sunkari saloo tili fulanjaŋo. A be ke la president o yaa. So, i ye luŋo ɲiŋ sawundi? No, no, n ɲanta meeting ke la jee puru ɲiŋ kamma. Okay. Niŋ n bi taa General Assembly la, puru ɲiŋ kamma i be kuwolu kacaa la ɲaameŋ. Because ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ko n ɲanta ka kuwolu arrange ɲoo kaŋ. Okay. I ye a faamu baake le. Niŋ a ye a tara misaali fee, moo fula le bi taa, wolu le be contest la, n ɲanta modality miŋ ke la, fo ŋa a kacaa. Yes, yes. I ye a je le. So, wo dulaa le naata, biriŋ ate ye announcement o ɲiŋ ke forum o ɲiŋ kono, ŋa a la kumakaŋo support. I ye a je le. So, sunkari saloo tili fulanjaŋo beŋo ɲiŋ, nte ye miŋ expect, wo le n bi taa le ŋa sii ŋa a kacaa committee miŋ be mara la karte fayoo la. I ye a faamu baake le, ɲiŋ moo fuloo teema. Because saayiŋ n bi taa karte wo le, vote le be ke la. Puru majority ɲiŋ ye miŋ support, wo ye tambi ɲaato. Bari biriŋ n futata bendulaa, i ye nte interrogate le, instead of kuwolu miŋ ɲanta kacaa la, i ye ɲininkaaroo ɲiniŋ, muŋ ne ye a tinna ŋa announcement o ke. I ko muŋ ne ye a tinna ite ye wo announcement? Nte announcement o ke. N ko n na dookuwo le mu. Niŋ a ye a tara meeting maŋ ke, ka luŋo muta, ka dulaa muta, date maŋ muta, aniŋ fenkoolu, n naata doroŋ ŋa announcement o ke, wo maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Bari atelu le meet-ta nte kooma. Ali ye date muta. Ali ye dulaa identify. Fo ali ye booking ke. So, niŋ announcement o maŋ ke, nte naata, nte la duty le mu puru ka announcement. Yeah. Aduŋ ŋa wo le ke. So wo dulaa to i ko haa, then n ɲanta le hani n maŋ beŋ fenkoo ke, karte fayoo ke, ŋa Sirifo bula a ye tenteŋ, niŋ a la 3 years o baŋ, n ko i ye ko no, it's too late, n futata temboo miŋ to. Because ŋa ɲoo saba le puru ɲiŋ kamma, miŋ co-founders olu ye a tomboŋ puru ka Sirifo replace. A fota wo ye le fo a pareeta. I ye a faamu baake le. Minnu ko haa, Sirifo ŋa a bula a ye tenteŋ, i ko n ɲanta ka taa Sirifo yaa, puru ka a fo Sirifo ye, saayiŋ i la 3 years o banta le, fo i be tenteŋ na, fo i te tenteŋ na, n ko i ye ko but wo maŋ ɲaŋ, wo maŋ tara n na bukoo kono, n na marali kitaaboo kono. Okay. I si moo ke noo la leader ti le, a la leadership ɲiŋ, a ye miŋ ke a la 3 years o ɲiŋ kono, i maŋ fenke appreciate. So, niŋ ite taata wo yaa, i ko a ye ko fo i lafita tenteŋ na le. Wo, aniŋ a maŋ make sense. But as far as ate la mandate faŋo mu 3 years le, niŋ 3 years o banta, automatically, a ɲanta ka a loŋ ne ko term ɲiŋ banta le. Ate faŋo. So, wo doolu ye miŋ ke argument o ti, wo le mu ɲiŋ ti ko n ɲanta ka taa a yaa, respect o kaŋ, ka a ɲininkaa fo a lafita ka tenteŋ, fo a maŋ lafi ka tenteŋ. Ko wo maŋ ke fenke ti. Wo maŋ ke daliili ti, wo moo te base noo la wo kaŋ. A si ke noo le ɲiŋ na ɲiŋ 3 years o kono, a la sambandindiri ɲaa faŋo maŋ moolu konoo faa. I maŋ kontaani. So wolu be korontoriŋ na a la term ye baŋ. Hani wo faŋo kono, ate la siyo ka ke president o ti, aniŋ election o fanaŋ, Gambia la election o sutiyaata ɲoo la. Roughly 7 months, 8 months N dunta electionoo kono. Electionoo kono, ok, a maŋ jamfa. Wo kono, ntelu ye ate ke president, ntelu la kafoo maŋ ke political kafoo ti. Diina kafoo lem. Ate niŋ a la vice president niŋ a la secretary general ye announcement o bondi ka a samba radio to, ka a yitandi ka a fo ntelu ye UDP le support. Endorse, ok. I ye a je le, ɲiŋ ye moo jamaa kamfaa. Hani minnu ye a loŋ ko kafoo miŋ be ko Islam, kafoo miŋ be ko Rawda, miŋ ye a loŋ ko bankoo bee la kafoo lem. Wo maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono. Because wo ye a loŋ ne ka a fo ko n na ɲiŋ kafoo ɲiŋ, patiyo miŋ bee be bankoo ɲiŋ kaŋ, a bee moo be n na ɲiŋ kafoo kono le. So woto wo maŋ ɲaŋ na loo la ka baŋ pati kiliŋ la kuwo ɲiŋ faasaa. I ye a faamu baake le, wo ye jamaa baa kamfaa. I ye a faamu baake le. Hani wo kono doolu ye nte kundiŋo kiliŋ, wolu ye ɲiŋ ne muta pour ka a impeach. I ye a faamu baake le, ka a yitandi ka a fo ko a maŋ jari ka ke presidentoo ti. N ko no, niŋ ŋa a ke saayiŋ teŋ, n na kafoo ɲiŋ biriŋ ŋa a loŋ n dunta diyaamoolu kono, niŋ Supreme Islamic Council jena niŋ fenkoolu diyaamoolu, moolu ye n mislead, moyi ye n misunderstand, ye n mistranslate, ye n describe niŋ kuwolu la minnu ye a loŋ ko n niŋ wolu jamfata ɲoo la. Wo ye a tinna n ɲanta n hakiloo tu la le, niŋ n be kuu miŋ ke la ŋa a ke niŋ keeɲaa doo la. Ɲiŋ ye a tinna nte kundiŋo keta moo ti miŋ balanta aniŋ moo koteŋolu ka Sheriff Nano impeach. So mitinoo ɲiŋ maŋ naa labaŋ kuu, ali miŋ ke a yaa. Very good. Biriŋ n taata mitiŋo ɲiŋ na, a maŋ labaŋ kuu, because i ko nte announcementoo ke saayiŋ, even na wo then Secretary General, a lafita nuŋ pour ka another announcement ke, ka a yitandi ko nte announcementoo miŋ ke, date ɲiŋ ŋa a faliŋ. N ko i ye ko no, niŋ ali ye a ke doroŋ n be counter fenkoo ke la le, because atelu le ye beŋo ke nte kooma, ali ye date muta 17, 18 April. Nte, feŋ te wo change la. I ye a je le. So, ate naata naa ɲiŋ fo ko, Sheriff Nano la, I mean, before a faŋo be ke la presidentoo ti, a ka kafoo maakoyi, because a ka kodoo bondi ka sukuroo saŋ sunkaroo kono ka a distribute bankoo kaŋ. Bankoo kaŋ. A la presidentyaa waatoo fanaŋ, a ka wo sukuroolu janjaŋ. Moolu le ka wo, a secretary general ɲiŋ, wo waatoo, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko keta ate support laa ti naŋ wo Supreme Islamic Council fenkoo ɲiŋ na, aniŋ wolu ka sukuroolu janjaŋ bankoo kaŋ. I ye a je le. So secretary generaloo kotoo ɲiŋ ko wolu fanaŋ be karitewo fayi la le. N ko a ye ko no, wo maŋ tara n na kitaaboo, n na marali kitaaboo kono. N na marali kitaaboo, minnu ɲanta ka karitewo fayi, wolu lem co-foundersoolu ti. Wolu lem executiveolu ti, minnu be executive fenkoo kono, present executive ɲiŋ ti, Sheriff Nano la executive ɲiŋ. Aniŋ n na delegatesolu, minnu ye a loŋ ko wolu lem regional chairmanolu ti, aniŋ n na representativeolu. Ɲinnu le ɲanta ka karitewo fayi. Bari moo murundi maŋ tara ɲiŋ listoo kono, wo maarii ɲiŋ mu supporter le ti. I si moo, i ye baara dookuwo wo dookuwo ke kafoo ɲiŋ kono, n be i tentu la, n be i jayi la, bari i te tara la moolu kono, minnu be karitewo. A ka munta a lafita moo doolu le lafaa la. Lafaa la. Minnu be karitewo fayi la, minnu maŋ tara executiveolu kono. I ye a je le. So ɲiŋ diyaamoo naata naa kandi n dammaalu teema. N naata a fo n na moolu ye, doolu ye, because wo waatoo ŋa a je ka a fo ko saayiŋ, biriŋ nte taata i ye nte interrogate luŋo miŋ, beŋo ɲiŋ to, ŋa a je ko saayiŋ i ye nte label le already ka n ke fractionoo ti miŋ be Bamin support kaŋ, instead of Sheriff Nano. I ye a faamu baake le. No, yes. So, automatically n ko, niŋ n taata fenkoo, Congressoo la teŋ, problemoo be ke la Congress dulaa. Because minnu maŋ tara listoo kono, niŋ i ko wolu be karitewo fayi la le, diyaamoo le bi naa. N ko then n ɲanta miŋ ke la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ŋa taa Interpol, walla ŋa taa police, ŋa taa permitoo ɲiniŋ. I ye a faamu baake le? Janniŋ ali bi taa Congress. Janniŋ n bi taa problemoo soto la Congress dulaa. I ye a faamu baake le? Nte taata permitoo ɲiniŋ teŋ ne. I ye a faamu baake le? Biriŋ ŋa permitoo ɲiniŋ. And ɲiŋ permitoo is pour Janjanbureh Congress. Pour Janjanbureh Congress, because agreementoo keta wo le la. Okay. Okay. I ye a faamu baake le? So, i ɲanta ntelu la permitoo dii la n na on the 16th of April. Sheriff Nano fanaŋ na moolu naata permitoo ɲiniŋ the same police for the same occasion, for the same day. I ye a faamu baake le? Wolu fanaŋ naata permitoo ɲiniŋ on the 16th, and on the 17th le ɲanta ke la Congressoo ɲiŋ ti. I ye a loŋ logically niŋ i ye a fo moo ye, hakkilimaa ye, Wo maarii maŋ taa permit ɲiniŋ na, a taata provocation la. Puru wolu ye a loŋ, police ye a loŋ ka a fo ko Problème le be. Misunderstanding le be ɲiŋ moolu te. Because if there is security feŋkoolu, i te permitoo dii la. I ye a je le. Niŋ wo nteŋ, ite be beŋo ke la saama, i ka taa permitoo ɲiniŋ bii. Aduŋ permitoo ka ɲiniŋ ɲiŋ ne kamma puru i ye investigation o ke, i ye a loŋ ka a fo muŋ ne ye a tinna ɲinnu be permitoo ɲiniŋ na, aduŋ a be ke la dinkiraa miŋ to, fo a secure te la, fo a maŋ secure aniŋ fenkoolu. Yoo, aniŋ kuu koteŋolu. Bari police ka i la investigation o ke le. Bari saayiŋ niŋ ite naata saama le i be beŋo ke la, i naata permitoo ɲiniŋ bii. Ite maŋ taa permit ɲiniŋ, i taata provocation, fenko provoking le la. Biriŋ wo permit ɲiniŋo fenketa doroŋ, police ye ntelu kumandi. I ko ŋa taa Ndanko. N taata, ŋa i tara jee. Biriŋ ŋa i tara jee. I ye jumaalu tara jee, Naanoo? Naanoo la moolu. Ok. Ŋa Naanoo la moolu tara jee. Police ko n ye ko, well, ali naata permitoo miŋ ɲiniŋ, n ɲanta a dii la ali la le nuŋ bii. Bari ɲinnu fanaŋ naata permit, the same permit le ɲiniŋ. For the same occasion. Saayiŋ ɲiŋ be muŋ ne ke la? I ye a je le. Police la, I mean, keebaa ɲiŋ. A ko, well, PRO le ye first permitoo ɲiniŋ. A ye right soto le a ye a ɲiniŋ. Second, president o le ye a sign. A ye right soto le a ye a ɲiniŋ. Saayiŋ n be muŋ ne ke la? N ko a ye ko nte te taa ɲiŋ tu jee. Nte, as PRO, nte te taa tu jee. I ye president o taa approve. Ŋa taa meeting, ŋa taa n na congress. Congress la. Bari the same date la. The same date, the same thing. I ye a je le. N na wo waatoo secretary general ko, hani niŋ n taata beŋo la, n be fitina la jee le. Biriŋ a ye wo fo polisoolu ye doroŋ, police ko, well, ali kacaa foloo, ntelu te a fo noo la ali ye ali la kafoo ɲaŋ, ali ɲanta ɲiŋ ne ke la, ali ɲanta ɲiŋ ne ke la, ali ɲanta ɲiŋ ne ke la. Wo mu atelu la constitution o le ti, ali ye miŋ ke ali la bukoo kono. Ntelu si miŋ fo ali ye, ali ali la house put into order, ŋa permitoo dii ali la. Because niŋ ali ye fitina kuwo fo jee, i te permitoo dii la ali la. Very good. Itelu fanaŋ na responsibility le mu puru ka kayiroo tenkundi wo dulaa to. A baraka. Saayiŋ n kacaata, n kacaata, n maŋ ɲoo moyi fo sali waatoo siita. 2 o'clock siita. I ko ŋa taa sali, niŋ n salita ŋa muru naŋ. N taata saloo la, n muruta naŋ. Polisoolu la keebaa ɲiŋ, instead of ŋa. I be IG la, right? Ate le mu Interpol la head. Okay, Interpol, all right. Interpol la head ɲiŋ. Okay. A ko, biriŋ n bota salidulaa n naata, instead of ŋa kacaa ɲiŋ tentendi, a ko, in fact, ŋa miŋ fo ali ye, ali taa, ali ye ali la house put into order, ali ye naa, niŋ ali naata anytime, n be permitoo dii la ali la. Bari bii ŋa ali deny permitoo. Directly. N ko, okay. N ko, i ko nte de, nte be muru la le. I ye a faamu baake le. Moo sotota jee, miŋ ye a loŋ ko Sheriff Naanoo la support la, ko, hani ite muruta, niŋ beŋo keta, niŋ n kambenta miŋ na, then they will inform you. Okay, no problem. I ye a je le, n jenjenta teŋ ne. So, biriŋ n fintita doroŋ, ŋa announce n na forumolu kono. Ko, well, 17, 18 General Assembly bayita le. Miŋ ye a tinna a bayita, permit fula le ɲininta. I ye a bee explain, i ye a bee explain. Okay, all right. I ye a faamu baake le. Ŋa a bee explain n na moolu ye. Biriŋ ŋa a explain, automatically, moolu ye a understand ka a fo ko daliiloo miŋ ye a tinna congresso ɲiŋ maŋ ke noo. I ye a faamu baake le. N ko n bi taa kacaa la le, niŋ n kacaata, niŋ Ala ye n kambendi, waati wo waati, then n bi naa announce la le beŋo be ke la waatoo meŋ. That was April on the 16th. Nte ɲanta taa la muru la taamadulaa on the 21st. N maŋ a loŋ fo on the 18 fo 19, ŋa call soto from Sheriff Naanoo la supporter doo bulu. A ko n ye ko, Jaabi, n ko a ye naamu, a ko n ye n kacaata le, n niŋ i la moo doolu kacaata le. Bari ŋa proposaloo miŋ ke, n lafita wo proposaloo ɲiŋ, i ye a jiibee niŋ a tara a si beŋ noo ŋa taa wo la. N ko a ye wo le mu muŋ ti? A ko n ye ko ŋa Sheriff Naanoo tu a ye tu presidentyaa la for 6 months. Niŋ 6 months o banta, ate si jii Bamini ye sele. Because i ye proposal doo miŋ naati ka a fo ko ŋa Bamini ye daha, Sheriff Naanoo ye daha, ŋa moo doo tomboŋ, niŋ ŋa wo ke n be Bamini le bali la hakkoo la. So bari ŋa miŋ je, nte ye miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti Sheriff Naanoo ye tara jee for 6 months. After, ŋa naa Bamini taa, wo ye 3 years o ɲiŋ ke. N ko a ye ko a kummaayaata baake. I ye ɲiŋ meŋ fo, it's a very, very good idea. N ko a ye bari, n be a ke la written document le ti. Ay, safee. A be safee la le, ŋa a sign. A te ke la verbal agreement. I ye a je le. A ko n ye okay. N ko a ye then woto nte be kayitoo ɲiŋ prepare la le. Nte ɲanta miŋ sign la, ŋa a sign. Ŋa kayitoo tu n na moolu bulu jaŋ. Niŋ ali kambenta, ali bee kambenta kuwo ɲiŋ na, ali bee ye a sign, Sirifo ye a sign, Bamin ye a sign. Then n be a je la ka a fo niŋ 6 months o siita, ɲininkaari te jee. Biriŋ nte bota jaŋ wo maŋ ke noo. So wo signing fanaŋ maŋ ke noo. A maŋ ke noo. Okay. So, but muŋ na, is it ali la moolu le maŋ taa jee fo muŋ ne keta? N na moolu ye a try le pour wo miŋ faŋo ye proposal o ɲiŋ ke. Pour ka ate soto a keta problème. A lafita jii mondoo, i ye a loŋ niŋ i ye jiyo ke mondoo ti, i ye a dii moo la. Muŋ na a be mee noo la a bulu. So a lafita jii mondoo le dii la. I ye a faamu baake le. Then, kacaa maŋ ke noo. A maŋ ke noo, okay. Bari nte la announcement o ŋa a yitandi ka a fo ko on the 17, 18, niŋ wo tambita, Sheriff Nano mu transitional president le ti. Yeah. I ye a faamu baake le. Aduŋ ŋa a miira ko niŋ i ye wo fo moo morondiŋ kuninta. I ye a loŋ kafoo ka taama ɲaamiŋ, wala bari faŋ i ye a loŋ bankoo la constitution o ka taama ɲaamiŋ, i be a loŋ na ka a fo transitional president o, a la fenkoo, a la period ɲiŋ, ate maŋ ɲaŋ na tambi la kari saba la, a ɲanta le a ye kata ke, kambeŋo ye ke kuwo le taama. I ye a faamu baake le. Bari ŋa a je ka a fo ko n na moolu jamaa baa bi jee, itelu ye i faŋ je kafoo kono le, hani kafoo la constitution i buka a karaŋ. I maŋ understand. I maŋ understand, i maŋ a loŋ duniyaa fanaŋ ka taama ɲaamiŋ. I ye a je le. Then nte taata April, May, June, July le nte muruta naŋ. 3 months o banta, kuu maŋ ke noo. Biriŋ n naata ŋa police approach. N ko i ye ko, n naata kuwo miŋ na, ali ko ŋa taa kacaa. I ye a miira ali te n kumandi la baŋ ŋa taa jiibee fo solution sotota kuwo ɲiŋ kono. I ye n kumandi de. N taata n dankuŋ police again. Interpol. Interpol. Okay. Biriŋ n taata n dankuŋ, n kacaata jee, i ye a je ka a fo kambeŋ maŋ ke. I ko n ye ali taa ali ye kacaa, niŋ ali maŋ kambeŋ, n te pamitoo dii la ali la. Ali maŋ kambeŋ koteke. Maŋ kambeŋ. Maŋ kambeŋ. I ye a je le. So, ntelu bota jee, ntelu hakkiloo be ɲiŋ kaŋ ka a fo ko, saayiŋ, n bi taa n na constitution o kono. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ŋa n na constitution o, ŋa dulaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye ko niŋ kafoo dunta problème o kono, co-founders olu le be kafoo bondi la wo problème. Problème o kono, haa. N na article 28, section 2, a ye ɲiŋ ne yitandi ka a fo ko any decision, kafoo la co-founders olu si a taa noo le. I ye a je le. Nte dependta wo le kaŋ ko, then n bi taa n na constitution o ɲiŋ article 28 section 2, co-founders olu ye selection o ke baŋ ɲiŋ moo fuloo teema. Instead of ŋa taa General Assembly la, bayiri n te wo soto noo la through police olu bulu, i te pamitoo dii la n na pour ka taa wo beŋo ɲiŋ ke. Woto saayiŋ solution o be daameŋ, wo le mu n na constitution o ti. I ye a faamu baake le. Luŋo miŋ ŋa announcement o ɲiŋ ke, n ko i ye ka bo bii talaatoo la fo a ɲoŋ talaata, as far as m bee maŋ tara bankoo kaŋ, moo morondiŋ lafita i la vote dii la miŋ na ɲiŋ moo fuloo kono, i ye a dii a la. I ye a je le. Ka bo, niŋ n maŋ ɲina, July 24th, ka taa August 2nd. I ye a faamu baake le. Ŋa ɲiŋ period o bee ke ɲiŋ ti pour ka time dii moolu la, ɲiŋ 33 members olu la, i ye i la voice dii. Pour moo wo moo i lafita karteo fayi la miŋ ye. I lafita a dii la miŋ na, i ye a dii wo la. So, moo 17 ye i la voice dii Bamino la. 17. 17 votes for Bamino Jaiteh. No vote for Sheriff Nano Hydara. So wo keta, ali ye wo vote ke muntoo le, in your group, ali la group? In the group. Okay. I ye a faamu baake le. Ali la moolu bee le be wo group o to. 33 ɲiŋ bee le be wo group o ɲiŋ kono. Including Bamino niŋ fenke. Sheriff Nano maŋ ke founding member. Founding member, okay, okay. Bari ŋa a daa bula ɲiŋ kono, bayiri ɲiŋ mu, a ye moo fula le concern, minnu ye a loŋ ko kafoo la diŋolu le mu i ti. You can understand? Okay, okay. So, saayiŋ co-founders olu le be selection o ɲiŋ ke la, i ye i la vote dii ɲiŋ moo fuloo kiliŋ na. I ye a faamu baake le. For the period of 11 days, 17 votes for Bamin, no vote for Sirifu naanoo. Okay. Ŋa miŋ soto, moo luulu soto sirifu naanoo la side la, minnu ko itelu maŋ na ɲiŋ fenkoo ɲiŋ, selection ɲiŋ recognize. Itelu, puru itelu, niŋ n maŋ taa General Assembly la, itelu maŋ wo fenkoo ɲiŋ recognize. Maŋ recognize, okay. Five votes, five voice. I ka understand ne? Okay. Saayiŋ biriŋ on the 2nd of August, n naata a fo ko saayiŋ ŋa taa executive o kono, ka a yitandi ko co-founders le ye decision o miŋ taa, ŋa taa a yitandi executive o fanaŋ kono. I ye a je le? So, n naata wo le yitandi on the 3rd. Executive o kono. Executive o kono, biriŋ n naata wo to, co-founders olu fanaŋ kono, moo fula fanaŋ sotota kotenke minnu ye kumakaŋo ɲiŋ support. A ye a tara nuŋ, vote be ke la waatoo miŋ i maŋ a support. But after, biriŋ a naata executive, itelu fanaŋ ye i la voice dii Bamin la. I fanaŋ naata support. I naata Bamin support. So a keta 19. A keta 19, co-founders olu. Bari executive o kono, n si a fo ko 99% bee ye Bamin la tombondiroo ɲiŋ support. Support, okay. Kumoo ɲiŋ naata finti to the general public. Minnu ye a loŋ ko kafoo diŋolu le mu ti in the national level. Ko Bamin le mu president kutoo. Ko co-founders olu ye Bamin le select. I ye a select teŋ ne. Executive olu fanaŋ ye i la kaŋo laa a kaŋ. Saayiŋ kumoo naata atelu le kaŋ. Baboucarr, n si a fo ko n maŋ majilisi loŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, minnu be Rawdatul Majalis, miŋ maŋ Bamin support. Hani a tara ŋa General Assembly kumandi, wo moo bee faŋo ti naa General Assembly. I ka n faham baake le. Wolu ye i la voice dii Bamin la. Saayiŋ ŋa a je ka a fo ko Bamin la presidency ɲiŋ a confirm ta le, because hani ŋa General Assembly kumandi n be wo le ke la puru ka a confirm, then a confirm ta le. Okay. I ye a faham baake le. So Bamin ye a start teŋ ne puru ka a la fenkoo, a to doroŋ a la executive o ɲiŋ form. N bi jee, n naata a moyi, i ye n kumandi on the, is it on the 10th? Jumaa le ye ali kumandi, police? Police. I ye n kumandi on the 10th of September. I ko fo ŋa taa n dankuŋ on the 11. Ntelu ɲanta ka taa n dankuŋ on the 11. Biriŋ n futata jee, niŋ kayitoo ɲiŋ maŋ naa. On the 11 n futata jee. Biriŋ n futata jee, i ye n ɲininkaa le, interview le. I mean, fo n ka kambeŋ nte la puru ka permitoo seek, n ko i ye hani, n maŋ beŋ kambeŋ, biriŋ n bota jaŋ n maŋ beŋ ke, ɲiŋ si kambeŋ. I ye a faham baake le. Yoo, bari janniŋ ntelu be futa la, i ye Bamin kumandi, i ye a ɲininkaa fo i ye a kumandi le ka a yitandi ko permitoo soto la, a ko i ye no. I ko beŋo be ke la Jarra sooma. Est-ce que i ye i kumandi Jarra sooma la puru i ye taa beŋo la? A ko i ye n maŋ taa, n maŋ a moyi, aduŋ n ti taa jee. I la moolu duu, i bi taa la? A ko i ye n na moolu ti taa jee, because moo maŋ a moyi. Mais niŋ i bi taa beŋo to i ka a fo i ye ne. I ye a faham baake. Surtout miŋ mu ko i ka a fo miŋ ye ko General Assembly. Woto ŋa a miira wo ɲanta kafudiŋo bee le kooba la. So i ye Congress kutoo le organize Jarra sooma. N ka naa wo le to teŋ. Okay. Anduŋ biriŋ on the 11 n bota poliisoolu yaa, ntelu be seyi kaŋ na. N na presently, miŋ mu n na secretary general ti, moo ye fenkoo kii a ye, WhatsApp fenkoo kii a ye, ka permitoo yita kii a ye, ka a fo a ye ko ɲinnu ye permitoo soto le, ko i be beŋo ke la Jarra sooma. Poliisoo le permitoo dii itolu la. Ko i ye permitoo dii i la. N naata wo permitoo le jiibee motoo kono. Ŋa a je ko permitoo a be safeeriŋ jee le, Sheriff Nano Hydara, Bakau Cape Point. Ntelu ye miŋ ke n na presidentoo ti nuŋ for 3 years. Ŋa a ke vice president ti nuŋ for 3 years. Bi maanaa, a keta vice president ti 3 years, a keta president ti 3 years, for 6 years. A be n na kafoo la ɲaatonkayaa la, ŋa wo loŋ Brufut le. Haa, ate Sheriff Nano bota Brufut le, haa. Ntelu ye wo loŋ Brufut le. But ɲiŋ permitoo bala a be jee le Sheriff Nano Hydara, Bakau Cape Point. Be pare, n na General Assembly miŋ fanaŋ tarata, i ye permitoo dii miŋ la puru ka General Assembly ke, wo Sheriff Nano ye a dii wo le la, i maŋ a dii kafu la. I ye a loŋ niŋ a ye a tara a diita kafoo le, i be a fo la ko i ye a dii Rawdatul Majalis le la puru a ye taa congressoo ke. Bari Rawdatul Majalis too maŋ mention wo permitoo ɲiŋ bala. Ok, permitoo ɲiŋ bala Rawdatul Majalis. Rawda too maŋ safee jee le fereŋ. So, muŋ ne mu purpose wo to, comme i ka taa beŋolu la doroŋ? Ok, so, Buuba, nte ye daameŋ fahaamu wo to, wo le mu ite, comme ite Buuba, i lafita ka beŋo ke jaŋ. I ye taa police, i ye permitoo dii i la. Okay, okay. So niŋ i taata i ye permitoo dii i la, i naata naa wo transform, i ye a ke kuu doo ti. Woto ŋa a miira ko i ye tee declarationoo miŋ dii policeolu la, i ye false informationolu dii wolu la. Okay. So ŋa a miira police le ɲanta a la dookuwo ke la wo dulaa to. Okay. I ye a je le. So ntelu ye ɲiŋ permitoo ɲiŋ denounce teŋ ne ka a yitandi ko ɲinnu bi taa party le la, bari i maŋ taa Rawda kuu la. I ye a je le. So i taata i la wo beŋo ke, i la Jarra Soma, i la party ke jee, i ye a too laa Congressoo la. I naata ate tomboŋ ka a ke president ti saayiŋ. Haa, i la party dulaa ye a tomboŋ. I ye a loŋ wo, simple. Itolu ye a describe as a Congress. So itolu ye feŋke le maintain, Nano as their president, wo feŋkoo to, miŋ keta Soma. I taata i la party la dameŋ ye ko, i ko i ye Sheriff Nano le tomboŋ, i ye a ke i la presidentoo ti. So nte la miiroo to, n ka wo le fo always moolu ye. Surtout ŋa a moyi i la wo beŋ dulaa, nte faŋo maŋ fenkoolu ɲiŋ na audio lamoyi walla ka video lamoyi. But ŋa a moyi n na moolu minnu ye informationolu dii n na. I ko i ye a fo jee le ko Sheriff Nano ye miŋ spend Rawda kunto is more than 6 million dalasis. Kodoo. Kodoo. N ko niŋ Sheriff Nano ye wo kodoo soto puru ka wo spend Rawda kunna, muŋ ne ye a tinna ate hakiloo be ɲiŋ kaŋ, a lafita puru ka ke ɲaatonkoo le, ka tu ɲaatonkayaa la? Muŋ ne a tinna a te a faŋ suŋ kafoo loo la, a ye 6 million dépense wo kunto? Because ɲiŋ doo, ite mu invitees le ti kafoo ɲiŋ kono. I maŋ ke co-founder ti. I ye i buuɲaa. For 6 years i be buuɲaa diiriŋ i la. Niŋ a ye a tara ɲiŋ ne be ite hakiloo kono, ɲiŋ ne be hambiri, i be lafita puru ka tu leadership yaa la, i lafita ka tu leader le, i maŋ lafi moo ye i mara. Niŋ nte mu nte, kodoo be n bulu, n be ɲaatonkayaa la, n be feeroo le ke la, ŋa kafu doo loo, miŋ niŋ ɲiŋ kafoo maŋ kiliyaa, fo n si tu ɲaatonkayaa la continuously. Bari n te tara la wandi kafoo kono, wolu ye, n niŋ wolu ye deŋ kafoo ɲiŋ na, ŋa naa a fo ko n be wo kafoo ɲapinkaŋ ne i bulu. A ye a tara wolu ye i faŋ sansaŋ wo i la constitutionoo ɲiŋ kono, ite duŋ karanta le, i maŋ wo constitutionoo ɲiŋ fanaŋ karaŋ, i si feeroo miŋ ke noo, either i ye leadership ɲiŋ maintain, parce que niŋ a sonta duŋ taata Congressoo la. Maybe niŋ a ye representativeolu minnu bi jee, aniŋ delegate, n si a fo na delegatesolu, aniŋ executiveolu niŋ fenkoolu, a ye lobby, tuma doo fo a si supportoo soto, a ye majority soto. Okay. Niŋ moo doo maata, kodoo be a buloo kono, a si wo ke noo le, niŋ a tara komi i ye miŋ fo ko a ye 6 million le dépense Rawda kunna. I ye a faamu baake le. Rawda maŋ a faŋ suŋ officeoo soto noo ate la waatoo kono, ka taa beŋo ke a la suwo le kono. Moo miŋ ye 6 million ke dépense noo kafoo kunto, ka officeoo faŋo taa kafoo ye, ŋa a miira i si wo taa noo le. But saayiŋ ali be stage jumaa le saayiŋ saayiŋ? Saayiŋ teŋ, komi ŋa miŋ fo, ŋa Bamin le tomboŋ, Bamin ye a la executiveoo tomboŋ ne. A maŋ complete foloo, bari a ka time taa le, banku bee kuwo lem. I ye a faamu baake le, n be n na dookuwo ke kaŋ. So itolu fanaŋ ye i la executiveolu announce, atolu fanaŋ ye ali taalu announce. Haa. So saayiŋ Rawda fula le be keeriŋ. Buba. Buba, nte ye a miira ŋa miŋ fo i ye n na kumoo foloo dulaa, i ɲanta jee moyi la. N ko kafoo ɲiŋ loota ŋa kitaaboo le safee, kafoo ɲiŋ be taa la kitaaboo miŋ na. I ye a faamu baake le. Niŋ ite maŋ wo kitaaboo ɲiŋ respect, i ye i faŋ suŋ maaɲaa ke, moolu le be a je la ka a fo kuu fula le be keeriŋ. Yes. I ye a faamu baake le. Bari constitutionoo ye miŋ fo, niŋ ite maŋ wo respect, i be i faŋ suŋ kuwo le ke kaŋ. I maŋ a je ŋa miŋ fo i ye teŋ, permitoo miŋ ye a loŋ ko ate permitoo ɲiŋ bala dulaa to Rawdatul Majalis. Ite ye wo transform, i ye wo ke Rawdatul Majalis la beŋo ti. Ite maŋ Gambia faŋo le la constitutionoo respect rather than i be kafoo miŋ kono. I ye a je le, n ka daamiŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, i be bankoo miŋ kaŋ i ɲanta a la luwaa respect la le, kiliŋ. Ite faŋo kafoo miŋ i loo i ye a loo, i niŋ moolu be dendiŋ a la, wo la constitution i ɲanta le i ye a respect. Niŋ ite maŋ wo respect, i ko kodoo le be n bulu, miŋ diyaata n ye n be wo le ke la. Miŋ diyaata i ye i be a fo la le, bari miŋ diyaata i ye i te wo ke noo la. Because moolu le taa mu i faŋ ti. Haa, n be ɲiŋ stage le to saayiŋ teŋ. Okay. So, saayiŋ, is there any possibility puru ali reconcile, puru ali bee naa ali ke kiliŋ ti koteke? Because ɲiŋ mu diina kafoo le ti, niŋ problemoo sotota doroŋ, moolu be a je la le ko, well, n na ɲaatonkoolu faŋo le be ɲiŋ ke kaŋ. Is there any possibility puru ali muruŋ na ɲoŋ kaŋ koteke? Alkuraanoo le faŋo ye a fo n ye. A ko n ye ko niŋ ali ye ɲoo saba feŋ wo feŋ na, ali muru Ala kaŋ, aniŋ a la kiilaa, aniŋ ali la maralilaalu. Ntelu jaŋ niŋ n muruta Ala kaŋ, i ye a faamu baake le, Ala le ye n kafundi puru ka diinoo ɲiŋ ka a londi, ka a sabatindi, ka diinoo yitandi moolu la. Kiliŋ. Fulanjaŋo, kiilaa alayhi salatu wasalam a ko misilimoolu la saratoo, m be sarati i kaŋ benta miŋ na. I ye a faamu baake le, wo le mu i taaranbuloo ti. I ye a faamu baake le. Sabanjaŋo, n na constitution o, wo le mu n na sabanjaŋo ti. Haa. Niŋ ŋa wo implement, muŋ ne mu problème o ti? Okay. All right. Yeah, I understand. So we'll see how best. If niŋ moolu ye questionolu soto, i be ɲininkaa la le, niŋ minnu be a jiibee kaŋ live. Ali si kumandiroo ke noo, niŋ ali lafita ɲininkaa la feŋ wo feŋ na. Ali si a ɲininkaa on 2035488, 2035488, 2035488, 2035488. 2035488, yeah, 2035488. So, moolu si kumandiroo ke noo, minnu be Gambia banta la, i si kumandiroo ke noo on +220 2035488, +220 2035488. So, technicianolu be number ɲiŋ ke la screen o bala. Niŋ i be Gambia jaŋ, i si call ke noo direct on the 2035488, 2035488, 2035488. Wo le mu number ti miŋ ye a loŋ ko ali si kumandiroo ke noo. So, fo in any way, ali be a plan kaŋ ne. What about with the Supreme Islamic Council? Puru ali bee naa ɲoo kaŋ, a ye ke diina kafu kiliŋ ti ali bee. I ye a loŋ misunderstanding miŋ be moolu bulu. Supreme Islamic Council, ntelu ye Supreme Islamic Council je ɲaameŋ, wo mu Gambia bee le la kafoo ti. Islam kafu wo Islam kafu be bankoo ɲiŋ kaŋ, you are under Supreme Islamic Council la umbrella, i be wo le koto. I ka n understand ne? Diyaamoo miŋ dunta n niŋ Supreme Islamic Council teema nuŋ in the starting 2017-18, wo le mu ɲiŋ ti ko n lafita nuŋ Supreme Islamic Council la way of selection or election, i ye a fanundi. Every single Gambian Muslim is a member to Supreme Islamic Council. Woto saayiŋ, wolu ɲanta ka right soto, for an example, ka participate Supreme Islamic Council la development o to. Wo le ye a tinna ntelu lafita nuŋ wo waatoo, n na proposal mu miŋ ti, wo le mu baŋ saatee wo saatee. Ŋa n na first caller taa, after ŋa muru naŋ. Yes, hello, i dembaara. Hello. Mr. Buba, ali be ɲaadii? Salif Marong, New York. New York, okay. Marong, assalamu alaikum. Yeah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sir, a be ɲaadii? A be jaŋ doroŋ, alhamdulillah. Yeah, ŋa question saba le soto about Rawdatul Majalis, I think so. Muŋ ne problem o faŋo ti, ali niŋ Gambia Islamic Supreme Council te ke noo la kiliŋo ti? Number one, niŋ ali ka a tara ko ali be diinoo le yiriwandi kaŋ, ali maŋ tara ɲaatonkayaa ɲinoo la. Because ka diinoo yiriwandi aniŋ ka ɲaatonkayaa ɲini are two different things. So, nte ko be diinoo ke kaŋ Ala le fi sabilillah, it doesn't matter what position ne be i bulu. Ite be a ke kaŋ ne fi sabilillah puru Ala ye i joo. So it doesn't matter muŋ position ne be ite bulu. That's number one. And number two fanaŋ, i ko niŋ i ye a tara, m maŋ a loŋ jumaa le mu, niŋ a tara wo ye 6 million ne spend, janniŋ a be wo ke la waati bo la jee a ye taa fansuŋ kafoo loo. I si ɲiŋ mu fansuŋ kafoo le ti baŋ, fo ɲiŋ mu Ala la kafoo le ti? Aniŋ meŋ na wo ti Gambiyankoolu. I si fansuŋ kafoo le mu baŋ, fo Ala la kafoo le mu? I think i ɲanta wo statement withdraw la le. Ka a fo a ɲanta taa la ka fansuŋ kafoo loo. I'm not supporting nobody because m maŋ a loŋ, n maŋ a je. So, i be, anduŋ m be soŋ, janniŋ i be tambi la, janniŋ, hani ɲiŋ. Diinoo mu Allahu Taala. Can you listen, please? Diinoo mu Allahu Taala le taa ti. So, niŋ moo ye feŋ spend wo to, a ye spend wo, a maŋ spend wo, wallahu alam, Ala le wo loŋ. Niŋ a ye spend fanaŋ, fo a ye spend le for the sake of Ala, Ala le wo loŋ, aniŋ wo maarii. But ŋa a miira it will be so nice ka a fo ko, janniŋ a be wo ke la, why, niŋ a tara meŋ be fisaa la domandiŋ, i ko, maybe a ye ɲiŋ majalis bundaalu maakoyi daŋ ka a fo a ɲanta fansuŋ kafoo le loo la. Woto ŋa a je ko Rawdatu is thing is personal property. Ali ye a loo wo le kamma baŋ, fo ali ye a loo le the sake of Allah, fo ali ye a loo le ka a fo diinoo mu Allahu Taala le taa ti subhanahu wa taala. So, question sabanjaŋ m maŋ a loŋ n ɲinata wo la, bari ŋa ɲiŋ two question soto. Okay, okay, inshallah. Council te ke noo la kiliŋo ti. Aniŋ ka fo ɲiŋ, okay. Aniŋ number one ka a fo ko a maŋ ke faa wo niŋ faada ti. A baraka baake, a baraka. So, i si, i si lisilaamoo meŋ wuluuta a kono, aniŋ meŋ maŋ wuluu a kono, a tuubita bii. A ɲiŋ tuuboo ɲiŋ moo maŋ a forcé. A faŋo le sonta ko Ala mu kiliŋ dammaa le ti. Muhammadu mu Ala la kiilaa le ti. Qur'aanoo is a true book, a jiita naŋ ne. Wo maarii, c'est-à-dire, i si difference wo maarii niŋ meŋ wuluuta a teema baŋ? Difference be i teema le baŋ? Because kiilaa ye ɲiŋ fo le ko niŋ i tuubita lumeŋ, i saaneyaata lumeŋ, i niŋ moolu kaaɲanta le mennu wuluuta a kono. So niŋ ite siita jaŋ ko ali ye kafoo loo meŋ mu diina kafoo ti, i ka a fo a maŋ ke faa niŋ faada ti. So that mean alitolu ye, that's they call discrimination. So komi hani moo jointa alitolu kono, wo maarii te position o soto noo la, because ite ye ɲiŋ miiroo meŋ soto, wo le mu, no, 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 ɲiŋ maŋ ɲiŋ kafoo loo waatoo kalamuta, saayiŋ meŋ ɲiŋ naata. Woto kafoo ɲiŋ koyindi moo le ma baŋ, i si kafoo loo ta position ɲinoo la baŋ, i si kafoo ɲiŋ loo ta feŋ ɲinoo le kamma baŋ, i si wo kafoo ɲiŋ loo ta le Allahu Taala le kamma, a la diinoo, ka a fo Ala mu kiliŋ ne ti, diinoo mu tuubi joŋ ne. So, Buba, ɲiŋ ne mu n na question a la baŋ. Thank you so much. New York. Thank you so much. A baraka, a baraka baake. A baraka baake. So, m be call soolu taa la le after ite question. Hani, a la ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata baake, because i ye a loŋ ɲininkaaroo ɲiŋ niŋ ate ye ɲininkaaroo le ke at the same time a ye jaabiroo ke. Wo le ye a tinna dulaa ɲiŋ kummaayaata baake, a la ɲiŋ labaŋo ɲiŋ to. Ka ɲininkaaroo ke, muŋ ne ye a tinna ka a fo ko i maarii maŋ ke co-founder ti. Kiliŋ, fulanjaŋo n naa a fo ka a fo ko a ye naa tara i ko a ye 6 million le dépense fenkoo ɲiŋ kunna, a maŋ a fansuŋ kafoo loo. I ye a loŋ niŋ misilimoo ko nte mu misilimoo ti, ko Alkuraanoo m maŋ soŋ a ma doroŋ, ite maarii badalita le. N te i kumandi noo la misilimoo la kotenke. Constitution o, kafoo ye constitution o le soto. Niŋ ite maŋ soŋ noo wo constitution o ɲiŋ respect la, wo le ye a tinna n ko, janniŋ a be 6 million dépense la wo kunna, pour ka tu ɲaatonkayaa la a te bo la jee. N ko wo tuma a ye a fansuŋ kafoo loo, wo le fisiyaata diina, a ye wo ke. N ŋa ɲiŋ fo wo sense le la. M maŋ ɲiŋ fo ka a fo ko a la duŋo kafoo ɲiŋ kono, ntelu niŋ ate maŋ kaaɲaŋ kafoo ɲiŋ na. Niŋ wo danta a ke la kafoo ɲaatonkoo ti. Minnu ye kafoo loo, wolu maŋ ke kafoo ɲaatonkoo ti, ate ke kafoo ɲaaatonkoo ti. Woto nte maŋ a je ko i ye sii fanaŋ, i ye fataŋ fansoo le dundi naa teema. Ate naata bii baŋ, doo naata kunuŋ baŋ, doo naata sinindiŋ baŋ, i ye a je le ka a fo ko a jarita le a ye ke ɲaatonkoo ti, i ye a ke ɲaatonkoo ti. But wo kafoo ɲiŋ na kitaaboo miŋ ye i mara, niŋ a maŋ soŋ na wo respect la, woto ŋa a je ko a badalita wo, a balanta wo kitaaboo ɲiŋ ne la. N ka a fo i ye wo le la ko niŋ a ye a tara a ye a loŋ wo le be a kono, woto a fansuŋ kafoo loo, wo le fisiyaata diina, a ye balaŋ kafoo ɲiŋ na. Ŋa a fo sense le la. Okay, all right. Haa. Okay. Yoo. Okay. So, miŋ fo ɲininkaaroolu fenke foloo, a ye naa daamiŋ yitandi niŋ Supreme Islamic Council si naa wo to, inshallah. Okay, yeah, Supreme Islamic Council tem. Okay, all right. Hello? Hello? Hello, salamu alaikum. Buba Gajigo, Keba Sabally le mu Helsinki, Finland. N ŋa i kontoŋ, n ŋa i la luntaŋ kontoŋ, meŋ mu Doctor Ablaye Jabi ti, meŋ be Sirife platform o to. A baraka, n ŋa i kontoŋ baake, n be a fo la assalamu alaikum. Yoo, Mori Keba, ali la diyaamoo a ɲiiɲaata, anduŋ n ŋa ite fanaŋ taa moyi, i ye a fo teŋ ɲaameŋ, a keta n fee kuu kummaa baa ti. Ɲiŋ ne ɲiiɲaata niŋ kuwo be moolu teema, i si naa niŋ i dammaalu maŋ a baŋ noo, i si finti ɲoŋolu kaŋ, saana Gambia misilimeyaa be ɲaameŋ, puru i ye i la kuwo landi, moolu ye a moyi. N ŋa i fanaŋ taa moyi le, anduŋ n jikita fanaŋ ka a si ke noo ŋa naa ɲiŋ Sirif Baa fanaŋ taa soto meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ si a taalu fo. Baawo, tooɲaa tooɲaa i ye minnu fo, i seneyaata n fee baake tooɲaa tooɲaa. Bari nte be daameŋ daani la, wo le mu komi ŋa misilimeyaa faasaa, aniŋ Supreme Islamic Council teema, meŋ be jee, ŋa kuu jamaa le lamoyi jee. Anduŋ biriŋ ali fanaŋ ye ali kafoo loo, jamaa naata soŋ ɲiŋ na ko, ali la kafoo a ɲanta loo noo la le, kaatu ali niŋ Supreme Islamic Council, ali la jeeriɲaalu fatata kuu jamaa le to, kaatu n fee, wolu ye kuu lelu samba naŋ ka i sembentuyaa ka tambi ntolu faŋo taalu meŋ be n bulu, mennu ɲiiɲaata. Kaatu niŋ i ko i be Saudi Arabia la kuwolu samba la naŋ ko ntolu fanaŋ ye taama wo ɲaama, n ɲanta a fahaamu la le ko diina wo diina kono aadoolu ka tara jee. Anduŋ wo aadoolu i ka i la ɲiŋ maalu le tomboŋ. Ntolu fanaŋ ye a diinoo naata ɲaameŋ, a kelelaa baalu le sotota mennu ye a loŋ ko i ye kata kuu baa ke diinoo to, i ye safeeroolu ke, anduŋ n si yaakaari noo safeeroolu meŋ na, i taata kitaabu wo kitaabu kono, i si loo noo le, anduŋ tooɲaayaa be keeriŋ ne. Woto ali n fanaŋ ŋa n faŋo fonka, n na mennu maŋ jawuyaa, ŋa wolu kafu n na diinoo ma, n kana a je ko wanditaalu doroŋ ka wolu yaakaari, mennu ye a loŋ ko itolu fanaŋ ye i la wo aadoolu le bambandi jee ka a ke ko diinoo bee mu kiliŋ ne ti, Kuraanoo ye kuma kiliŋ dammaa le fo. N maŋ a fo diinoolu fatata, diinoolu bee kiliŋ. Bari aadoolu le ka naa ɲoo saboo fee ko jumaa le be jumaa taa la, aniŋ jumaa le te jumaa taa la. Biriŋ Rawda naata loo, a keta n ye jiki baa ti bankoo fannaa jamaa la, saana mennu karanta majilisolu to. Ka a je ko ɲiŋ mu kuu ɲimmaa baa ti, anduŋ m maŋ a je ko Rawda niŋ Supreme Islamic Council ɲanta ɲoo faa keloo le ke la, waraŋ i ɲanta ɲoo saba kuu le ke la. Hani, keeriɲaalu le fatata, anduŋ bankoo fanuta le. Anduŋ moolu bee ɲanta i la yaakaari dulaa le soto, ɲiŋ sotota, ɲiŋ sotota. Woto wo mu diinoo kono kuu kummaa le ti, a maŋ ke kuu jawoo ti. Hani Saudiya, kafoolu le be jee, mennu maŋ kiliŋ i la, jeeriɲaalu maŋ kiliŋ. Yoo, saayiŋ woto niŋ a taata fo wolu loota, anduŋ jikoo naata wara, a semboo be wara le, ɲiŋ seetaanoo meŋ wulita teŋ, a ye n sila baake, n lafita puru ali si muru, ali ye daaniroo ke ɲoo la ko tenke, i ye a kata baake, anduŋ wo kafu doo kono moolu bi jee mennu fanaŋ ye a kata, bari hani kabiriŋ ɲiŋ nte fee, ali ɲoo daani, ali ye duŋ moolu kaŋ ŋa ɲoo daani, a bee ke kafu baa kiliŋo ti. Ɲiŋ doo fanaŋ ate jawuyaa la hani a farata teema de, bari a be munuŋ jawuyaa la, because a bi naa kafu meseŋolu le siyandi la, a be a tinna moolu la lannoolu be talaŋ-talaŋ na. A ka naa problemoo le fee, a ka naa ɲoo saboo le fee ko, kaari ɲoolu mu kaari le ti, kaari. I si a je diinoo meŋ faŋo ye n ke kiliŋo ti, a si naa wo tiɲaa noo. Moolu ka a je le ko, kaari la kafoo, kaari la kafoo. Ɲiŋ ne ka wo faction siifaalu samba naŋ diinoo kono, ko moolu ka moo je ko Ala, i buka naa Ala faŋo kummaandi, waraŋ i ka moolu la kumoo tambindi Ala la. Aniŋ ka naa so wo ye soto, Gambiyankoolu mu moo dankene moolu le ti, minnu laata misilimeyaa diinoo la. Anduŋ m maŋ ɲaŋ na ɲina la n na moolu la, kunuŋ, mennu ye a kata ɲiŋ diinoo loota teŋ. Meŋ taata karaŋ Saudiya, wo taata karaŋ daa wo daa, loŋ ko a suŋo keta mennu ti, m maŋ ɲaŋ na ɲina la wolu la, m maŋ ɲaŋ na i saaree la. I ye kuwolu meŋ tu m bulu ka a fo Saudiyankoolu la keebaalu ye meŋ tu m bulu kuu ɲimmaa to, wolu ye wo le kata, ntolu fanaŋ na keebaalu ye meŋ tu m bulu kuu ɲimmaa to, m maŋ ɲaŋ na wo feeyaa la ka a fo ko ka Saudiyankoolu taa tambindi wo la. Abaraka. Abaraka baake. Abaraka baake. Abaraka baake. Wo le mu Keba Sabally le ti Helsinki. A fanaŋ mu programoo kanuntelaa baa le ti. Yeah, so m be last caller le taa la, last, because ŋa a loŋ ne ko waatoo fanaŋ miŋ tuta jee saayiŋ a maŋ siyaa baake. But a be ɲininkaa kaŋ, regards to a la fenkoo ɲiŋ na. Ali niŋ Supreme Islamic Council la kuwo. Yoo, i ye a loŋ niŋ Supreme Islamic Council la kuwo, moo jamaa ye a miira ka a fo problemoo le be n niŋ Supreme Islamic Council teema. Komi ŋa a start nuŋ puru ka a explain, wo tumoo le i naata callsoolu fenke, aduŋ Mori Keba, ɲiŋ moo fuloo bee la kumoolu naata naa diki wo le to. Yoo, komi ŋa a fo ko Supreme Islamic Council, ŋa ɲiŋ ɲiniŋ, n lafita ɲiŋ ɲiniŋ ne i bulu nuŋ, komi i la kartee fayiɲaa ye a konoo fanundi. Bankoo kaŋ alimaami raatiboolu minnu be bankoo kaŋ, saatee wo saatee la alimaami raatiboo ye include moolu kono minnu ɲanta ka kartewo fayi. Puru ɲiŋ kamma miŋ be tambi la i ɲaato, niŋ i ye a tambindi, a maarii te ke la ka a fo ko moo dantaŋ ne ye a tomboŋ, a be ke la ko bankoo alimaamoolu le ye a tomboŋ. Kuwolu ɲanta taama la ɲaamiŋ, wolu la, a taamandiriɲaa maŋ wolu konoo faa, niŋ falindiroo naata de i be a faliŋ na le. Woto a maarii be comply la le bankoo la taamandiriɲaa to. Ɲininkaarilaa ɲiŋ faŋo la ɲininkaaroo besita wo kaŋ baake le. Bankoo la aadoolu bi jee le minnu maŋ feŋ tiɲaa diinoo kono. Ite te banku doolu la aadoo naati la ko i be wo impose la doolu kaŋ. Janniŋ Rawda be loo la, ŋa a je le ka a fo ko president doo miŋ bota jaŋ a la waatoo, alimaamoo doolu bi jee, i buka soŋ i ye sali itelu la bankoo la jeeroo la. I ka a fo le ko hani kansuloo ye miŋ fo doroŋ diyaa koyi, moolu bee be wo le ke la. A ye a tara wo kansuloo la wo kumakaŋo ɲiŋ, moo bee niŋ kansuloo maŋ kacaa ka wo kuwo ɲiŋ fenke. Ko niŋ alimaami raatiboolu bee kafuta ɲoo ma, kansuloo ɲiŋ kono, a be ke la bankoo bee la kumakaŋo le ti. I ka n fahaamu baake le. So, n ko niŋ a ye a tara sarati wo be ke la, ntelu be moo londi la miŋ be ke la n na candidate ti Supreme Islamic Council la presidency. Wo le keta Sheriff Nano ti. A contest ali nuŋ? A maŋ contest. Ntelu ye ate coodi le puru a ye ke n na candidate o ti. Bari ate ye ɲiŋ ne yitandi ka a fo ko ate le mu president o ti Supreme Islamic Council. Confusion o naata. A ye a tara karte fayoo maŋ sii. Maŋ sii, a ko ate le mu president. I ye problem o. Okay, all right. Okay. Ɲiŋ ne keta coocoo ti n niŋ kansuloo teema, niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, minnu mu jiibeerilaalu ti, n niŋ kansuloo la vice president, third vice president ye beŋo soto le, ŋa debate soto le, n kacaata wo point ɲiŋ na. I ye a faamu baake le. Yoo, n na kacaalu kono n naata fo n futata kumakaŋolu minnu fota, nendiro kumakaŋolu minnu yitandita, ŋa a yitandi ko misilime keebaa maŋ ɲaŋ ka nendiroo ke. Bari nendiroo ɲiŋ bota naŋ daameŋ maafaŋ na, ntelu la congressoo luŋo, n na first congress, n bota congress dulaa daameŋ doroŋ, ŋa nendiroo soto ka bo naŋ alifaa doo bulu, miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ kumandi, wo waatoo ko ate mu Supreme Islamic Council la moo le ti, alifaa le ti. I ye a faamu baake le, wo ye misunderstanding naati n teema. Bari biriŋ kafoo ɲiŋ be loo la, alifaa te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ mu diina alifaa ti, include Supreme Islamic Council la president wo waatoo maŋ futa a ma ka a yitandi a la ko n lafita ka kafoo le loo. N lafita kafoo miŋ loo la, diina kafoo le mu, majilisoolu la kafoo le mu. N lafita le, n fanaŋ ŋa n na dabandiŋo taa ka kafu ali ma kunkubaa ɲiŋ to puru ŋa kunkoo sene, a ye seneyaa. Woto wo maarii maŋ naa fitina la. Wo maarii maŋ naa sonka la, niŋ wo nte a ti taa sara la i la. I ye a faamu baake de. Bari moolu la diyaamoolu aniŋ kuwolu taamata ɲaameŋ, wo le ye ɲoo moyibaliyaa naati. Niŋ wo nteŋ, Supreme Islamic Council niŋ a la katoo lem bankoo kaŋ, i be i la katoo ke kaŋ ne. Rawda niŋ a la katoo lem bankoo kaŋ, i be i la katoo ke kaŋ ne. All right, thank you so much. So, i be sara la muŋ ne la? Ŋa a loŋ ne waatoo banta le fereŋ saayiŋ. N be sara la miŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa a miira i ye meŋ yitandi n na ka a fo ko, biriŋ ali ye n kumandi puru ka naa jaŋ, ali ye ɲinnu kumandi le nuŋ, ali ye i ɲininkaa, i ye i la kumoolu saata ali ye, wo koolaa ali naata ntelu fanaŋ kumandi puru ka naa. I naata nuŋ programme doolu to, bari a maŋ ke the same programme. N ka jee le yitandi, n ko, diina kafoo. Ŋa a miira hani ɲiŋ kafu doolu fanaŋ ka ɲiiɲaa baake, duniyaa ka taa ɲaato le. I ye a je, niŋ nte naata ŋa n taa saata, tuma doo lamoyirilaa be a fo la a ye a diyandi a faŋ na le. I ye a faamu baake le. Niŋ doo fanaŋ naata a ye a saata, i be a fo la a ye a diyandi a faŋ na le. N te bo la situation ɲiŋ kono. Niŋ ali be kiliroo ke la, ali ntelu kumandi, ali ye ɲinnu fanaŋ doolu kumandi, ŋa sii. Ŋa daliiloolu yitandi, n be tara fenkoo to, misilimoolu ye n namoyi. That's a good idea. N te naa sonka la, bari n bi naa kacaa le la. Wo kacaa ɲiŋ, a be soboo miŋ be nte niŋ ite teema, a be a bondi la jee le. Moolu be a miira ko n be kuyaa. Niŋ n benta, i ka a miira n be ɲoo domo la le. I ye a faamu baake le. Hadamadiŋyaa le be n teema, misilimeyaa le ye n kafu ɲoo ma. Kiilaa alayhi salatu wasalam la waatoo, Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu, moo ye Alqur'aanoo karaŋ a ɲaa la le, a be saloo la, a ye Alqur'aanoo karaŋ a ɲaa la, a ye aayoo miŋ karaŋ, aniŋ ate ye a moyi kiilaa la ɲaameŋ, i maŋ kiliŋ. Ate ka a karaŋ ɲaameŋ, aniŋ wo ka a karaŋ ɲaameŋ, a maŋ kiliŋ. Biriŋ wo pareeta, a ko a ye ko i maŋ a karaŋ kuu, wo ko ahankay, ŋa a karaŋ kuu le. A ye wo la dendikoo muta, a ye a saba a naata kiilaa yaa. Biriŋ a ye a fo kiilaa, kiilaa ko kewo ye a karaŋ baŋ, wo ye a karaŋ, a ye a baŋ, a ko a jiita teŋ ne. A ko Umar ye a karaŋ, Umar ye a karaŋ, a ko a jiita teŋ ne. Fo i maŋ a loŋ Alqur'aanoo jiita niŋ hurufoolu le la miŋ maŋ kiliŋ. I ye a faamu baake le. Kacaabaliyaa, wo le ka diyaamoo naati, moolu ye a miira sonkoo be keeriŋ, a ye a tara kacaa maŋ ke. Niŋ kacaa keta doroŋ, ɲoo fahamoo be ke la le. N be wo plan na le, puru ali bee naa, inshallah. N lafita miŋ na, n na constitution o ye miŋ fo, niŋ ŋa wo taamandi, wallahi n te ɲoo saba la. Bari niŋ nte naata n faŋ ye, ŋa n faŋ suŋ kumakaŋo fo, miŋ niŋ constitution o maŋ kiliŋ. Doo fanaŋ ye a taa fo miŋ niŋ constitution o maŋ kiliŋ. Ŋa constitution o landi, woto ŋa wo safee daliila jumaa le la? N maŋ a safee kunkaŋ. I ye a je le, bari wo le ye n kafu ɲoo ma. Aduŋ niŋ ŋa wo fahamu ɲoo teema, ŋa a bondi ɲoo teema, n be ɲoo fahamu la le, tooɲaa kiliŋ ne ka sabati. That is right. Haa, bari niŋ i ye a moyi jee, doo be a fo la teŋ, doo be a fo la teŋ, komi ŋa miŋ fo i ye teŋ, pometoo, i ye pometoo ɲiniŋ, i maŋ a ɲiniŋ kafoo tooyaa la, i ye naa i dantee kafoo tooyaa la. I ye a loŋ. Yeah, thank you so much. But n be wo plan na le, inshallah. N be atolu bee soto la niŋ Ala kiitita a la, puru ali naa, ali bee sii. Ŋa kacaa, moo wo moo ye a taa fo, i la side of the story, puru Gambianoolu ye a understand exactly muŋ ne be keeriŋ. Bari ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be Kerr Fatou jiibee kaŋ nuŋ, n be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Ŋa n na sponsor tentu miŋ mu Africell ti, n be a fo la moo bee si taa Africell line o saŋ, number 7, number 2, number 4, a bee mu Africell le ti. Niŋ ali futata jaŋ doroŋ, minnu be Gambia banta la, ali a saŋ. Ali kana ɲina ka subscribe n na YouTube channel o la, miŋ mu Kerr Fatou Media ti. Ɲiŋ programme o niŋ a tara, ite saayiŋ saayiŋ ne i ye a commencé ka a jiibee on Facebook, n be a seŋ play la YouTube le, a be tara la jee, a be play la jee, jee fanaŋ n be a play la jee live. Ɲaato domandiŋ doroŋ, i si sii noo, i si a muta noo i la television o to faŋo niŋ a tara, of course, smart TV le be i bulu i la suwo kono, i si a jiibee noo jee, ɲaato domandiŋ n be a play la on YouTube. Woto ŋa moolu bee tentu ka i jayi baake, moolu bee minnu ye a loŋ ko le ka sii, especially puru ka ɲiŋ programme o batu, puru a ye naa, n be a fo la i ye ko ali abaraka baake. N be a fo la n na technicien o le, minnu be masiŋolu niŋ camera kooma, Charles, Elvis Ngom, ka taa fo Sire Dramé aniŋ, of course, Mustapha Kamara, Lamin Jallow, Mami Ngom, n be i bee tentu la ka i jayi baake ka tara ɲiŋ programme o kooma. Talaata naalaa niŋ Ala kiitita a la n be muru la naa la ne. Bye bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. Africell Mobile Money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. For Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Ajib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSEC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051, or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.